Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin, papagayam. Intay basa, ti maikatlo, San Juan, Kapitulo 1, versikulo 4. Awan sa bali, ang makaitid kanyak, ididakdakkel aragsak, no di ti pan nakadamag ko nga agbibiyag dagiti anak ko, iti kinapudno. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Lakay, asidagan ti pa nagbabayad iti matrikula dagiti ubing. Padasak ti umutang iti opisina. Barang adda maipabulod da. Kan may sa, imay itay ti kasera nga agsinger iti renta ti boarding house. Una yan. Agsasarunan ti babayadan tayo, bakit? Pasig amin agastos. At dapat matkit di kwartak dito yung alimagasot. Oh, dahil ti bakit? Ipaunang pala iti kasera tayo. Ni, katno day ti allowance mo. Alamon, ibayad mon kinitata erin nyo. Amangan kit dimat no papanawan da tayo dito boarding house. Kasanukan ngay. Anya ngay ti allowance mo numapan kag trabaho. Siya akong ti mangi remedyo. Di ka madanagan kanyak. Tatang, kano kayo kadi amapan sumarungkar ka ni Ading Alvin? Mapanak inton bigat. Inaktuman iliwon dagiti apaw. Awitan yung tuman dagito'y mais kan basit abagas. Imbagla pang ramanan damot iti apit mi. May na, agyaman anak ko, ta nagsingpet ka. Amo masaranayan ti kabsat mo. Maasyanak namin ka ni Ading Alvin. Kakaasi amang isaksakad iti pamilyana. Ay nawin nga road. Sapay talo ti high school na. Sigurado ang marigatan iti matrikula ken allowance dagiti anak na. Alvin! Marisa! Ay, Oh, tatang, da kayo matgayam. wen anak ko. Umay ko man iliwin dagiti apaw. Ala, umunag kayo. Kat siya kung ti makaamo ka dagiti awityo. Ni Alvin ngay. Awan, ada iti duty na ita. Alam da ito'y naglakwak iti irek. Ha? Nag-text nga minti apaw. Sanda kanupay ang nakabayad iti matrikulada. Awan, tatang. Awan pa yung amin ti sweldo ni Alvin. Mala, yung kanto bayadan ng ti matrikula dagiti ubeng. Ay nga, nagadumat tinday tatang. Kinumplito kung ti pagbayad da, tapno awan ti pagparikutan niyaw. Ay na, agyaman nagtatang. At dan pagbatrikula dagiti uping. Imay itay ni tatang diti balay. Nangtad iti pagmatrikula dagiti ubing. Ay na, maragsakan ak iti daytang imbagam. Ngamin, awan at talaga na iremedyo. Saan da nagpabulod iti opisina? Uri siyak nga rod. Kat mas dawag. Taam mo ni tatang ti parikot ta. Ay, nag-text gayam ti anak mo kani lolo da. Asaan da kanupay ang nakabayad. Ay na, mabainak pa yan kinitatang. Iso ka na yun ti makatulong kada tayo. Tunggal magipit tayo iti kwarta. Oray ni Manang Karina. Ada inted na ang mais kan bagas. Jak amuno niya ti aramidak. Nawan da tatang kan Manang Karina. Swerte talakay. Tadaan ka iti pamilya akas jay kasingpad. Mare Armi, nagpintas deta kwentas kan bracelet mo ah. Wen mare, regalo kanyak ni Nelson. Kasla balitok da kita ah. Wen mare, 18 carats dagitoy abalito. Ay na, imbag ka pa'y mare. Kaano aktumat nga ta amaadaan iti kasta nga alahas. Kat, ibagam ngamin kini pare Alvin taigatangan na ka. Ado nga rod ti deductions nila kay. Anda pa nga min bolod mi iti opisina da. Ay nalakay,
Umapal kanyak ni Mari Marisa. Nakita na ngamin dagiti suot ko a kwintas kan bracelet. No addan to manen madilihin siya, saan lang nga day tatigatangag ang regalo kan ka? Lakay. Anya ayat ti pagdeldelihen siya Bakit saanin ama sapol ama amuam? Tinapatag kat maitid ko ti kasapulan nyo a pamilya. Lakay, imbag man ta maigatangan ni Pare Nelson ni Mari Army iti balitok a kwentas kan bracelet na. Agbada kayo mata security guard. Ay na bakit? Saan mo nga apalan ni Marim nga army? Kasano? Agkakapintas na kiti arwatan na. Bakit? Amom ka diti paggapgapuan ti kwartada. Ha? Naggapu iti kalukwan. Anya? Wen. Agal-alan ni Pare Nelson kadagiti gamit iti opisina mabalin na nga ilako. Agtaktakaw pa iti gasolina kadagiti lugan ang nakaparada iti basement ti building. Agugwardyaan mi. Kat ilaklako na kadagiti agkasapulan. Oo na yan. Jaklaim panggarup akas tagayam. Nagalasan? Talaga nagalas. Saan ko ama itured nga ipakan iti pamilyak tinaggapo iti takaw when ulinuloko? Sana balin akas to'y kasimple ti biyak tayo. Basta saan ka lakit ting agar aramid iti dakas. Wen bakit? Iso ama kontento kan, no anya ti adda. Tinapatag, nasalun at tayo asa nga pamilya. Pare, nagaduday ta kwartabil bilang ma. Pare, bingay ko da ito, itinaglakwan mi kin ni Pare Ede iti cellphone. Nabati nga min di customer kay. Anya? Wen pare, branded a cellphone. Nailako mi iti 10,000 pesos. Nay, apay ngay adiyo insubli. Nay, apay kumangay. Kat nabirokan mi kin ni Pare Ede. Iso pa pagkwartahan mi mata. Pare, jak kanunungan ti kastangar aramidan nyo kini Pare Eddie. Ang mga numairaman kami akakadwayo. Saan pare? Saan danto ama amuan? Palagip lang pare. Pangasyo. Isardang yung ti kastangar aramid yo. Nasinpet ka na unay mo't pare. Umayon ka nga minan. Tapno ibingayan da kantaw. No danto manin madilihin siyaan may. Sorry pare. Ngamjak kabaalan nga ipakan iti pamilyak tinagtaod iti kalukwan. Sige, sikat ti maka mo pare. Ngam sayang mo't ti kwarta mabingay mo. Oh, Ading Alvin, kumusta ka ngay? Ita ka lang ang amaranaan dito kasera yo. Day off ko ita manang. Heso nga dak dito'y balay. Kat, kumusta mo ti trabaho? Okay lang. Anos la ti kasapulan iti klase ti trabaho. Ngamin, no daduma. Mapuyatak, tanay chipak. Nangyagak gayam iti prutas kan basit abagas para kada kayo. Ay na, agyaman na ka, manang Karina. Nang ted kayo man idin iti bagas mi. Mabain akon. Ang mga nuadama ko na ni Bayaw Punsing. Ay na, di ka kadiag babain. Isupay tinangibag ang ikan ka. Iso kanupay agatangan nyo. Amo na ngamin anagastos ti agyan dito'y sentro. Manang, agyaman na kadagiti adu atulong yo kada kami nga agasawa. Sapay la ko ma, tamakasubadak tumet kada kayo. Mari Army, nakagatang kay gayam iti owner yun. Un Mare, adda na ornong mi kinilakay ko. Iso tinggatang mi. Imbag kayo pa'y ka ni Pare. Dan bukod jo alugan. Padasan mi kanuman ti agbay ensel iti ikan. Ibiyahe mi nga agpanorte. Ado dagiti na canvas na amabalin mi apagibagsakan. Kasta ay ha. Napintas dayta ka panunutan nyo. Wen Mare, naskan nga agbirok iti daddo maa sideline. Tapno adda additional income mi nga agasawa. Amumatan, aggigiddan ti high school ko. Lakay, nakitam ka diti owner da Mari Army kan Pare Nelson? Wen bakit? Basit la ti sweldo mi kas security guard. Ngam nakaskas daaw. Ta nakagatang ni Pare Nelson iti owner na. Kuna ni Mari Army, ornong da ka nung agasawa. Maamuan tumet laeng, no anya ti agpaiso.
Pare, at napagdilahin siya anti-grupo inton rabi ay. Amang ano kaya mo ti sumurot? Sana ka interesado, pare. Apay pare, di mo kaya tidak kila kwarta? Pare, kasapulak unay ti kwarta. Amom dayta. Ngam, jak kaya tiwagas nga ising-singasing mo. Amang ano nagbabawi ka no makitam ti kwarta mabingay ka. Saan, pare? Kas itinakunak. Jak kaya ti kasta awagas. Oh, apay nagsangsangit ka. Nilakay ko. Umunag ka. Dito'y tangagsarita. Anya ka dito napasama kanila kay mo. At dahil may apulis itay di tabalay. Ha? Imbaga na nga dati bangkay nila kay ko ije morgue. Anya? Pinaltugan dagiti pulis. Ay, una yan. Anya ti makagapo. Kamang matgayam iti robbery kang ti asawa. Anya? Mare, mabutang nga kamapan ije morgue. Mapantag patulong ka ni Kapitan. Tapno iskurtan na kaamapan iti morgue. Kaitabtamon laang nila kay mo. Ngam apay apumanaw kayon dito'y anugar. Maapektaran ngamin dagiti anak ko, Mare. Gapo iti napasamak iti amata. Basta ka di. Kanayon da mabuli iti eskwelaan da. Anak kanu ida ti agtatakaw. Sa dino nga ro ti papanan nyo. Agawid kamin iti probinsya dagiti dadakkel ko. Kasano nga di pa nag-eskwela dagiti ugbing. Kapilitan nga i-transfer ko ida ijay. Nakasaritak matan ti principal iti eskwelaan apagakaran da. Nasayat no kasta. Tapno saan nga agripit dagiti ubbing. Sayang ti panawan. Mare, agyaman ak ititulong yung agasawa kanyak. Ti panang sarana iyo kanyak. Saan ko akabailan no awan kayo at imulong kanyak? Awan anyaman na, Mare. Ading, imayak adagos dito'y sentro. Nadamag mi ngamin tinapasama ka ni Nelson. Kimapang iti dakas a grupo ni pare Nelson. Gapotadakkal ti mabingbingay na. Kunaklakit din numaysa ka kadakwada. Nalaos ti danag ni tatang. Iso nga imbaunak dito'y. Awan ti pagdanagan nyo kanyak, manang. Saan ko ida akakadwa? Aw-awisin dak, ngam saanak ngay manugot. Husto day ta desisyon mo. Saan ang maiparbang day ta nga aramid? Sana baling agrigat ka. Basta nalinis ti konsensyam. Wen manang, amukmet nga da kayo kadatata nga si dada namang tulong kanyak. Sa maysa, addabutan ko iti Diyos. Anak, naimbag man ta nakaturpusan ti inauna nga anak mao. Wen tatang, inuferan pa iti kumpanya ang nag-OJT-an na iti trabaho. Kasta aya, Wen tatang, ngamin, nagturpos a magna cum laude ti apo ko yo. ay na nagmayatan. Adan katulungan yung agasawa. Day tangaro ti pagyamyamanak tatang. Tanatulnog dagiti apo ko yo. Dahil tati subale ti kinasingpet yaw nga agasawa. Marisa, adakon! O lakay, nagsapa ka man anagawid ita. Bakit? Amom ka di? Kinasarita nak ti head ti agency mi. Maipapanitian niya? Napromote akon. Siya kun ti agbalin a guard supervisor. Tagretiro ni Sir Montes. Maragsakan ak maipapaniti dayta, lakay. Katamom ka di bakit? Doble ti ragsak ko ita. Ha? Ngamin, imawag ti may kadwa nga anak mo. Naawat iti nag-applyan na kumpanya. Ay nanakay. Agyaman ak unay iti Diyos. Agsasaruno ti parabor na.
Agaramid tayo kadagiti banag apakaragsakan tinamarswa. Agbiag tayo itilawag kan kinapudno. Liklikan tayo dagiti sulisog amang isina kada tayo itinalintag adalan. Papagayam ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.